Bukan, rantai sepeda ada? Oh, ada. Ada yang panjang 110 kepala. Ada juga yang pendek. Lah, bukan ini. Euleuh euleuh deh, maksud saya teh rantai sepeda yang buat ngunci sepeda itu. Oh, kunci sepeda. Ngobrol dong, Pak. Ya udah tunggu bentar, Pak ya. Mak. Itu KTK-nya ada, sekalian aja. Ya. Mas Pur. Laras. Purno, ngapain lo di sini? Purnomo. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000. Ini yang namanya Dian. Oh. Kenalin. Ojat. Nih, Cimot. Mau beli lipstick juga? Ngeong. Cuma mau bantuin Bang Ojak milih. Banyak kan pilihannya? Iya. Oh, bagus-bagus kan? Iya, bagus-bagus. Pak Haji, maaf, saya nyai si Udin. Iya, nyai si Udin. Iya, gue baru ingat. Ada apa ya? Lihat si Udin kagak? Saya udah nyari muter-muter ke parkiran, pos ronda, warung, tapi kagak ada. Iya, Udin. Tadi ada di sini, cuman udah pergi sekarang. Pergi kemana, Pak Haji? Iya, kemana ya? Oh, ke rumah Tika. Tika? Tika siapa? Tika orang baru, saudaranya si Neng Laras. No, di sono rumahnya. Ya udah dah, makasih Pak Haji ya. Iya. Iya. Gue serius, Tis. Masya Allah, Pur. Dari dulu kamu teh ngomongnya teh begitu aja. Gue serius, Tis. Gue serius, Tis. Tapi ini beda, Sutisna. Ah, dari dulu juga kamu ngomongnya begitu. Tapi ini beda, Sutisna. Tapi ini beda, Sutisna. Tapi ini beda, Sutisna. Lu beo ya? Ah, ya udah. Pokoknya saran saya, kamu jangan ngarep dulu. Pelan-pelan aja. Saya takut nanti kejadiannya sama kayak ke Neng Ani, Neng Ineke, Neng Citra. Bang, anterin ke Rawa Bebek 7 ya. Ayo. Ayo, Purno. Purnomo nggak? Iya, Purnomo. Purnomo ganteng? Purnomo ganteng. Ayo. Tis, gimana ya kalau biasa nonton aja? Maaf, Pur. Saya nggak begitu suka nonton bioskop. Bukan lu, tapi Tika. Oh, jangan atuh, Pur. Terlalu cepat. Terlalu cepat gimana? Orang cuma nonton doang. Ya udah, terserah kamu aja. Kalau kamu nggak mau dengerin omongan temen, ngapain kamu nanya? Gimana dong, Ojak? Banyak pilihannya, saya jadi bingung. Kalau bingung, beli aja yang banyak, Bang. Beli banyak buat siapa? Aras juga mau kalau dibeliin. Aras mau dibeliin lipstick? Kalau dibeliin Kak Cimot, Laras gak mau. Itu bagus, Bang Ojak. Masa? Iya, bagus. Warna itu lagi ngetren loh sekarang. Ya udah deh, saya mau yang ini aja. Mbak Dian. Iya. Tika, Laras. Iya. Balik, Bang. Iya. Gua gimana? Ya mana gua tahu. Pangkalan dulu dong. Oh, enggak, gua langsung pulang. Dian lihat lagi ya. Nih, ini bagus nih. Ulu Ji. Rame pisan ya. Ah, biasa aja. Daerah sini teh sudah banyak berkembang ya, Ji. Ah, biasa aja. Ulu-ulu Pak Haji biasa-biasa gimana? Lihat aja sama Pak Haji di sini teh sudah banyak pertokoan, sudah banyak gedung-gedung. Sekarang aja ada gedung. Daerah sini dulu masih rawa. Rawa? Masa, Ji? Beneran. Dulu tahun berapa itu teh, Ji? Waktu gue belum sekolah. Masya Allah, Pak Haji. Tahun berapa masih sekolah teh, Ji? Masya Allah, Di. Apa, Ji? Minggir. Kelewatan, lu sih nanya-nanya mulu. Kok saya, Ji? Aduh. Minggir deh, gue mau turun. Oh, maaf, Ji. Ya. Din! Ampunnya. Udah, Nyak. Biarin. Dasar anak tukang bohong. Sakitnya. Lo bilang kemarin ngasih kue ke Emput. Mana, hah? Lo kemanain kuenya? Ampunnya. Udin kasih ke... Ngomong yang cepat. Kemarin Udin lewat rumah Tika, terus Udin kasih buat Tika kuenya, Nyak. Tika. Kenapa lo bohong? Maafnya. Maafnya. Ini tempatnya. Nyari sepeda, Pak? Bukan. Rantai sepeda ada? Oh, ada. Ada yang panjang 110 kepala. Ada juga yang pendek. Lah, bukan ini. Ulu deh, maksud saya teh rantai sepeda yang buat ngunci sepeda itu. Oh, kunci sepeda. Ngobrol dong, Pak. Ya udah tunggu bentar, Pak ya. Mak, kalau udah selesai Surti pamit pulang ya, Mak. Iya. Saya juga boleh pulang kan, Mak? Ya boleh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Tati mana, Mak? Tahu. Kamar kali sono. Kang, lihat nih, abang beli apaan? Apa? Lipstick, Bang. Iya. Dih, buruan pilih yang mana? Maaf, Ji. Ngapa? Saya kaget, nggak menyangka. Kaget nyangka apaan? Ulu-ulu harganya tening mahal-mahal, Ji. Uang saya nggak cukup kalau harga segitu. Ah, gimana sih lu? Mau belanja kagak bawa duit. Ulu-ulu Pak Haji bukan nggak bawa duit, uang mah bawa, tapi kurang. Sama aja. Ya udah balik. Pak. Ini gimana kunci sepedanya, Pak? Ah, elah, kagak jadi dah. Kok merah banget, Bang? Kagak. Ini merah banget, Bang. Emang kenapa sih? Tati kurang suka sama lipstik yang warnanya mencolok. Katanya Mbak Dian, ini warna lagi ngetren, Yang. Mbak Dian siapa? Mbak Dian itu penjual kosmetiknya, temennya Tika. Jadi abang beli sama temennya Tika?